Kardom don marli tum nasigiram tar ni keli tum thekponong lo itum karbiang long CM pen Sivasagar IMLA Akhil Gogoi lang tumang bong pinana lam chilong sela da ka chilong lok kela hen lo non controversy bang kela hen lo je karbia khai phan kilang rem palam mang nang le rok wa thei pipol pong ta lang tum lam chitor ko bom hot se ko pisi pulo ma plong te karbi ko than ko bi palam nang le rok je karbia lam ke nang ni je ri palam mang le rok hada lasila dak pena jok pena andum ke ningi pung sami dolo je lang li karbi phan karbia lam kar jun e mat karbia khai phan kilang un e palamang julo sitame penana tuma ko paking thulo kali alang li buji je dera posila pusono po sitame ni lia ko pupon thuji la dake buji je det palam kali ladake chok cheke komalo pongte ladake chewang joili po kopi poloma plotang te ilitum lang namlo bongte assembly longke Assam Legislative Assembly longke haladake official language pipi lo pongte hadake nona kimi thapon tholo Hindi Boro lapen ke Assamese lapen ke English lake official language lo ilitum lang namlo bongte non Hindi same thapono tangte karbi ke lake ilitum ke official language kalilang itum assembly longke ihin ben lang namlo bongte nili ke lahai pen sitame patipon rap urason jo je official language kali der potong hadang ninjelong leder ma palam sitame rang juilo samilan ke nang litum ben se chini po sitame pinyar ni litum karbi tum han sitame legislative assembly long official language parlo ponlo poson te bi ponlo poson te asap so litum sitame jakong do muchoji ma posineli ma thadam samina litum hin ben le nang pachini ponon muthene lipinia ko puthot ke than ponje bang ke la hen lo hala so putha kali je non het jong litum thek ponong lo la ba so rajol dol pen IMLA ake hai Akhil Gogoi phan suspended kupio pose suspended lopong te 2020-26 lapen 27 aning kana phan ilitum Assam ACM Hemanta Sharma alangli budget lang porhipon bom hot pupon bom hot hala bangso por hot pasik sak don rat posipu ang bong chiti malom ekdom penangan pasik sak don lo posipu la Akhil Gogoi penajok la penajok Akhil Gogoi ben samya koi pipon lo je Assam ACM bang Hemanta Sharma ba aning chihak masi hala speaker aphan arplungun pa mekan pasire marplung fit pusi tamila ne chine delos tame alang liphan suspend delo kumalo pongte speaker ke Ranjit Kumar Das hala bang thorni speaker ke tumi porlo Ranjit Kumar Das alang li pena jok piloma plodang te Akhil Gogoi phan ke suspend delo expel delo hadak legislative assembly ar lo pena mase la pena jok hong nang ke bar pena mase Akhil Gogoi bang pilonang man pongte peki chi phungtang lo protest fit lo pipolo pongte alang li phan ahok alam ki pudun lapen kar judun question kar judun pena posalang liphan arplung fit pusipo ilitum democratic country long la pusona rondoma palam sitamelang lipen pulo la pena joklang li protest pangching phitlo ase alang li hen pen clarification ki pipondo kopiloma pongte kopio posalang liphan expel plot alang liphan expel plot athe bangke la heno je alang li hola Hemanta Sharma labang so budget pupon bom mahut alang li pudun lo je itum Assam atumke poverty index along ko anang deng along sidolo posipu lapen alang lhin ben same media tum NDTV lapen kaddu kawe media tum karjo hot ke kupon same la henlo je alang li karju do alam sitame ahok posipu Assam along ke aprang la puson poverty index along la ana areng ke le don ke avi posipu sitame non ke arjulo penelo Hemanta Sharma bang thak thek posipu thak thek lo aphialang li bang si thanon thulo posipu sikon pongte trokang deng long posipu la se aprang ge Bihar dolo UP Bihar la pen ke aphia kaprek Meghalaya dolo la pen aphia an ke ang deng trokle an ke Assam sitame dodon koklo posipu kopilo pongte poverty index along la se aprang ge litum ge la pana ve posipu sitame non bang ge litum dodon koklo la si la hayalam kar judun pena jok seneli phana bang ke nang arplung phitlo si alang hin pen sitame ko lam klar pipon sitame do la pen alang li pupon do thulang je alang li pupon lo je poverty cannot be eliminated through direct transfer la non itum thek ponong je scheme no matiodi direct benefit transfer phe la si poverty cannot be eliminated through direct benefit transfer posipo selang li phin ben pupon lo je kiduk kilak jong se pavir ji protang te nang li ai account long tangka ke thap thot pen le kiduk kilak ki vir ji kali posipo alang li ku pisi pudam lo ma plotang te alang li pudam bang ke la hello direct benefit transfer la ke ko pipi lo pong te litum la so scheme ar lo ge doping lo urunodoi nang dolo la pen nijut moina scheme ang dolo la pen option tak thak se jibon anuprerna po
lasila hai scheme an ke lake labang so direct benefit transfer along sidolo lasila ke ili tumai account nong tangka na pachi thap thot lasila puson tangka na pachi thapen lok ke kidu ke lak pavirun e pusalang li hin ben pono alang li hin ben pupon lo kidu ke lak pavir ji pulang tali tum budget and permit li tum long term aphan planning nang ji pusipo arjak ki ding aphan elitum planning nang elitum ove islamic ku pusi kaching thur ver ji ma ke plan ver ji ma ke chulong ver ji ma hala bang so bidi bang se claim nang ji hala bang so budget bang se ding nang ji pusipo la thang bak be budget la tangka suri cc suri hinini account nong thap ver ben elitum la long term ke ching thuri ji kali pusalang hin ben pupono je la suri ni suri si pache thap thot pen elitum asam long kaching thur ji ke plan ji kali pusalang hin ben pupono elitum a chiklo jon wang ke thap ke la ke elitum thang bak be lo poisa mar panahok lo pusalang hin ben pupono jong se litum paching thuri pong te litum plan and pami nei budget deng pami nang ji lapen ke litum long term aphan se ma thanang ji short term aphan ke li nona ma tangka surin thapo pinya ma chodet pena ba ko puthot abi thudet labang kali puselang li hin men pupono lasi halang li ki pupon do thulang puthot la police atum extrajudicial killing subtract samelang li pupon do police atum je methang power exercise kalili kalang lang atum hasamin ne pranar mudet direct encounter de titi je alang li tum retaliable pin pen pomuni thane check lo pong te pranar mudet titi non ke bat pig lo posifu asam long sitame bang troxir cap so selo puselang li hin ben ki pupon alam do lasi lahai apthak ke nang litum kaduk ko tum se chini pom na salang li ki puchok ma chok chema mema hinoma la ke nang litum pen ling sai pon sitame alang li phan sitame lahai kar judun pen kedam tang litum cm along same penang che yok dun lo non ke asama cm Hemanta biswar sarma long se che yok dun lo la pen chok lang li phan non bang ke hongar lung philo expel del lo la lo la salang li ke ning je chok ma chok chema la ke nang litum hin pen le puponon nang litum la video clip sitame lang pon jom tha नीलिया लामर जाना बंके लान पे से पजुकोन दे पुना ले तुमला वीडियो क्लिप ले लांग पोनो सबसो आज मुझे असेंबली से बाहर कर दिया पूरा सारा दिन के होल डे के लिए क्योंकि मैंने आज जब असम बजट 2026 और 27 जब डिस्कशन चल रहा था चीफ मिनिस्टर ने बोल रहा था कि असम का मल्टी डायमेंशनल प्रॉपर्टी इंडेक्स में पोजीशन बहुत अच्छा हुआ। मैंने पूछा अभी इंडियन रैंकिंग में कितना है, तो बोला 14% में आ गया। मैंने बोला रैंकिंग में कितना है, वो नहीं बोल पाया। मैंने बोल दिया कि नीति आयोग ने बोला है कि मल्टी डायमेंशनल प्रॉपर्टी इंडेक्स में असम का पोजीशन 6 है। तो सबसे प्रॉपर्टी ज़्यादा प्रॉपर्टी होता है बिहार में, दूसरा मेघालय में, इसका बाद झारखंड में और इसका बाद 6 नंबर में असम है। तो इसीलिए मैंने बोला कि असम तो प्रॉपर्टी से कभी नहीं होता। उसने बोला कि मैं लेफ्ट आदमी हो के भी वो डायरेक्ट बेनिफिशियरी जो स्कीम है डीबीटी जो अरुणोदय बोलता है, इसको क्यों खिलाफ किया है। मैंने बोला कि डीबीटी से तो कभी प्रॉपर्टी ख़त्म नहीं होगा। प्रॉपर्टी से ख़त्म होने के लिए जो बजट बनाना है, ये बजट बनाना चाहिए। जब मैंने ऐसा बोला तो असम का चीफ मिनिस्टर जी ने स्पीकर को बोल दिया कि ये ज़्यादा बोला है, उसको हटाना चाहिए। तो स्पीकर जी ने मुझे आज दिन भर के लिए असम असेंबली से बहिष्कार कर दिया।